باشه. دستشوی. اینو باز ببینین اگر با تدریج اگر 37 باشه 38 باشه در 38 باز تمام ترکا معلوم میشه. خود پستان نپل از 7 میلیمتر. creases on the creases are silky. همین خود ترکاوی هایی که هست شملوکی هایی که هست. stiffen and earlobe stiffen and thick. ایرام اگر بتانین که در اتاق ولادت بانین که از این آدم میگه تستیز اگر بچه باشه تستیز این سکروتم در اینجا در سفن پایان شده در اینجا انترمیدیت است در اینجا نوز تستینگ در سکروتم پایان نشده. یعنی این رو بیشتر دیدیم که the effect of uterine contraction of fetal placental, fetal polycythemia, hemoglobin, and fluid osmolality رو بیشتر هم دیدیم. این سلاید رو میفهمین که در وقت کنترکشن جریان به تمام مانا از مادر به طفل قطع میشه. Resuscitation است. کیس نمبر 1 ازش میگذاریم. به این که همین چی رو ببینیم. خدا کنه اگه واس شود. این ویدیو رو میبینید؟ بله استاد میبینیم. باشین که صفحهشه. بله. خدا کنه که شما از این استفاده کرده بتانید. ویدیو بتانید ویدیو استلس یا مووبل یا حرکت میکنه. استاد. Seguida na mesma só. É na station. اینال درست شد. اینال سعی. Devagarzinho. Ok, proszę. گوش کنید گپ شمیشنید. ببینید که صدای قلب طفل مانیتور براتون میگه که در کجاست. یک نفر رو گوش هم میکنه. اینی سرفاکتینه. اینه سرفاکتین زمین جنده. میکنید سرفاکتین در مابین اسنا خوف میشه. لازم سالت مگه رو بکنه. Lازم نخواستم ده. مانیتور براتون ساختشم میگه. برابان قلبم میگه. Número 3. Nu sätts när det känns när det är avslut. Vamos para quanto?
Okay, this was it. Do you have any question? No question? If you don't have question, there's two reasons. One, either you understand it all or you didn't understand anything. We understand it all. دکتر صاحب شما کدام تفسیر دارین یا بگوین شما خود اینجا اکسپرت هستین. نه استاد بسیار خوب بود. تشکر استاد. واقعا آموزنده بسیار چیزا یاد گرفتیم استاد. زنده باشید. تشکر. همه چی کوشش کنین که همین انتوبیشن دسته همه کلک پرکتیس کنین. بسیار جات سیف است، بسیار جات ایتراماتیک است و بسیار زود میشه. حتی بله. ترکیه را دم خود حتی ما خب وقتی که پرکتیس میکردم میتونستم که پیش از اینکه شانه تولد شود ترکیه را امرای همی دلی ترپ که دیدین همون کاتتری که یک ترپ داره که میکنیم در اونجا میره در دانه در نمه اونمو را شما میتونین که در خود پرینیم که سر طفل بیرون شده امرای کلکتان داخل کنین. پیش از اینکه طفل نفس اول خود بکشه رو بکشین فوق العاده موثر است برای آینده طفل. برای یک دفعه که تک میکنیم در مابین چی رفت باز بسیار مشکل است. شما میفهمین که باز یک چی میسازه نمونه چیز میسازه. بله استاد. استاد محترم من یک سوال دارم. اجازه است؟ همین سوال تو در انگلیسی کو. استاد مایک گوش که دکتر هیچ شرم نیست که آدم در انگلیسی صحیح گپ زدن نتن. اگه آدم شرم کرد هیچ وقت یاد نمیگیره. باور کنین که ما خود طب در فارسی خواندیم که در امریکا آمدیم اساس در انگلیسی امتحان در اونجا در انگلیسی دادیم. باور کنین که باید گفته برین غلط و صحیح گفته برین. اگر کدام چیزی ما بفهم که غلط گفتین اصلاح میکنیم یک چند وقت بعد بالکل انگلیسیتون درست میشه. اینا رو سوالتون در انگلیسی بکن. Ustad, my question is about the osmolarity of the amniotic fluid. That how post date it affects the oxygen of the baby due to the osmolarity. It was a little bit difficult for me to understand. Please. Excellent. If you repeat it. Excellent question and excellent English. So you shouldn't be shy. Keep talking English. I think you're doing very good. Hear what I'm going to explain to you. Thank you, sir. The osmolarity of the amniotic fluid is the same as the mother's, as the baby's tissue. So the baby becomes floating. It will not sink. It's like, as I said, a piece of wood in the water, the osmolarity is the same, so it will not sink. So that's why if you become weightless, your oxygen consumption goes down by 50%. And plus that the baby has a polycythemia and fetal hemoglobin. Fetal hemoglobin has a lot more affinity to oxygen, to deliver oxygen to the tissue than adult hemoglobin, than A hemoglobin. And also polycythemia, so it has so much red cells. So that's all these three factors enables the baby to live in a 65 oxygen saturation. So what happens when the term closes, the osmolarity of the amniotic fluid start going down towards zero. If it goes toward down zero, then the baby's osmolarity is becoming higher than the osmolarity of the amniotic fluid, and the baby starts sinking. Starts sinking to the pelvis. And as pregnancy advances to the 40, 41, 42 weeks, then maybe baby could get in trouble because the oxygen
requirement is more, and maybe not able to live in 65 oxygen. So that's why the postdatism, because of amniotic fluid osmolality, or if the mothers has oligohydramnios, it's the same thing. There's no fluid to keep the baby afloat, so the baby needs more oxygen. And we do the amniotic fluid for determination of the gestational age. If osmolality went and approached towards 0, we thought that the baby is going toward term. Did I explain to you a little better this time, Majam? Yes, thank you very much, sir. Yeah, I understood it. Most of them. Very Yes. good. Thank you very much. But make sure that it's not like Gulistana Khandi yadamam rafta. Bazi ma sawal kunam, baza sawal jawab bade. نه انشالله استادم دفعه فهمید میشه. Gulistana yadat namire. زنده باشین. زنده باشین. خداوند کمتون نکنه استاد. زنده باشین. Got any other question? باشه من چند سوال داشتم. Doctors. بفرمایید. استاد مریضایی که بگید دکتر. راجع به انترایوترین ریسوسیتیشن بله. یک چند دفعه یاد شد که انترایوترین ریسوسیتیشن مثلا کدام هست کدام یک دفعه پیشتر هم سرگرد بدیم. و سلاید را که شما دیدین که لغا واضح کاری مشروط در وقت تقلص خون از مادر به پلاسنتا پیدا برزی که بفهمید که شما یعنی کار 65 میلیمتر سیماب است. این سیماب است. پس در دور شریان رحمی تورنیکت بسته میکنه در وقت هر قدر که یک ریزرو خود داشت امی اپاکسی را بسیار با خوبی تعامل میکنه. مثل که روز گفتیم اگه یک آدم کلیش زیر او کنین برای 40 ثانیه پس بکشین در متابولیزمش هیچ کدام تغییر نمیاد. مگر یک کسی سی او پی دی داشته باشه در 5 ثانیه 10 ثانیه تغییرات برش میاد. این حال طفلایی که با پرابلم مصاب میشه شما چی میکنین که فاصله تقلصات زیاد میکنین که زود برای که هر دفعه این طفل خفک میشه. این حال حق زود خفک شوه با مو اندازه برای اسیدوزیس پیدا میشه. این حال توکولیتیکا بسیار زیاد مهم است. مجرده که شما از خاطر وضع خراب طفل میخواین که سزارین کنین فوراً برشون در افغانستان هست تربیتالین بتین. تربیتالین 0.25 میلی گرم از روی رگ بتین برشون یا کمک کنید دیلوتت کنین. Give it intravenously or subcutaneously, but intravenously works well. So what it happens, it relaxes the uterus. So maybe instead of getting suffocated every 3 minutes, get suffocated every 10 minutes. So it gives the baby chance to recover from hypoxia. So Khaldia Barsini did this. What he did, he randomly put the patients in 2 categories. One, according to fetal monitoring, he did the pH of the, we used to do, now we have a pH meter. Get a little scalp here, get a drop of blood and get the pH. So he did the pH on all of them. One group, he put him on, it was a tocolytic called, I don't remember the name, very potent tocolytic. It had a lot of side effects, which completely stopped the contraction. So he immediately sectioned one group when the pH dropped from 7.2 and waited. He stopped completely the contraction and continuously did the blood sampling pH. Once the pH was recovered, and then he did a C-section.
So the people who pH recovered, the babies did much, much better. Instead of doing immediate C-section on babies who already had a less than 7.2 pH. So that's called intrauterine resuscitation. Okay, Dr. Tip. Another question? استاد این مریضایی که جنرال انستیزی میگیرن خصوصا در شبخانه شهدا کل مریضایی که سیزارین همیشه جنرال انستیزی میگیرن یا مریضا زیادتر استاد بهیای مجدد ضرورت دارن استاد اگر فهمیدم سوال کنم. امروز از نظر استاندارد مدیکیشن غیر از اینکه فوق العاده یک چیز عاجل باشه علیحده گپ است. در غیر از این تمام سیزارین دلیوری زیر ریجنال انستیزیا باید شود. برای اینکه اگه شما مقایسه کنین هم وفیات و موربیدیتی و مورتالیتی طفل و هم موربیدیتی و مورتالیتی مادر در جنرال انستیزیا از ریجنال انستیزیا که اسپاینال باشه یا اپیدورال باشه بسیار زیادتر است که اگر جنرال باشه. در جنرال خونموسته که بالکل آدم تیار میباشه شما مامتو میکنین بالکل تمام چیزا تیار میباشه در وقت تقلص مریض اندکشن میکنن. مجرد که تیوب داخل کردن شما طفل در ظرف 1 دقیقه 2 دقیقه میکشین اونمو گپ است که در وقت تقلص قدر دوا به طرف پلاسنتا نمیره. اکثر مریضا رو که شما طفلش رو ولادت میکنین ابگارشان بسیار خوب است گریان میکنن. نظر به این تجربه خودتان است و نظر به سرعت است که چقدر زودی رو میکشین است. یو سایی طفلا را اگه نالگزان بتیم مشکل نداره و کدام طفلا را استاد میتونیم که ریسوسیتیشن نکنیم؟ نه چطور ریسوسیتیشن اینه می چیزی که من کسی وزنش هست مثلا 500 گرم 600 گرم یا برای ریسوسیتیشن باید شد مقصدتان از شای ایمچور است. ایمچور 500 گرم 500 گرم در اینجا تقریبا ریسوسیتیشن شما رکوردتان فوق العاده خوب است. اون اطفالی که 28 هفته و 27 هفته ما عکساش تا بالا پیش میاد. اطفالی که خرد باشه معلوم داره اگه 400 گرم باشه خود در جمله ابورشن میره. یکی از تعریف ابورشن هم است که طفل 400 گرم است. مثلا 500 گرم باشه ضرورت داره به مجدد. نظر به چی فکر میکنید؟ این طفلا رو میگن کلگی میگن بهتر است که زنده نمونن. اگه بانن بسیار زیاد اینا تشوشات عصبی و جسمی و برشون پیدا میشه. پروگرام ریسوسیتیشن مونسیپالی در افغانستان ما قبول کنیم یا کنیم که دکتر میبرن سپس خودش اسپانتانیس ولادت کنه. سوال ما نفهمیدیم. بله استاد میشنوین؟ میشنوم. I have a question regarding anencephaly and shall we abort this one or wait until spontaneous delivery? Anencephaly normally goes anencephaly. Normally goes to post-datism because of the fetal pituitary is missing. And it's very well understood now that probably the initiation of labor is from the fetus pituitary, not from the mother pituitary. So they normally go to overdate. Yeah, if the induction is easy, if you ripen up the cervix and the Bishop score is good on the cervix, yeah, I think people recommend to go ahead and induce the labor. And particularly if mother knows that it's an anencephaly, psychologically it's damaging to the mother. No contradiction with Islam. دکتر صاحب با خدمتتان عرض کنم. For our tomorrow morning subject, I picked up the evidence-based medicine because everywhere I go, people are talking about standards, evidence-based medicine. But, in my little experience, I have seen a lot of physicians don't even know where the standard comes from. Did I make the standard? Did it came by Jibreel salam from God? How do we develop standards? And how reliable are these standards? The standards continuously change.
So I think we should discuss this tomorrow night. So you will understand to how the standards are made, what are the different methods of clinical research. Now they're talking about even AMC. 20 years away from the clinical research in Afghanistan. Clinical research is practically impossible right now with the medical system that we have. So you will see tomorrow night to how clinical researches are conducted, how difficult it is, how difficult it is to interpret it, and how we can apply it into practicing medicine, to apply evidence to practice medicine. I think this will be an interesting subject to you. So I've sent you the PowerPoint, and inshallah, we'll talk about it tomorrow night. Does everybody agree? Yes. Okay. Of course. Yes, Ustad, we agree. It is a very good subject, but previously we told that we will talk about the ovarian masses, Ustad. Well, ovarian mass is not as important as this one is. We'll talk it next week. Yeah. We have planned. Okay. Yeah. I think you need to know about the standards. Yes. I Yeah. think it's a very important. It is also. Then when we talk about ovarian, and I'll tell you that this method of treatment is standard, then you know where it came from. Yes. Yeah. It is more important. Yeah. Dr. Sif, I agree. did you have a question? No, sir, I understood everything. Okay. Great. I'm so proud of everybody. Thanks. Okay. روز شما خوش. از ما دگال تقریبا شب شما شب شما خوش استاد. خدا حافظ.